Soy especialista acomodando las palabras y a veces odio desechar lo que me hace falta, que como aprendí a controlarlo. Cada sábado que tú te drogas, claro, yo estoy encerrado. Soy mi fiel acompañante, si algo sé de las personas es jamás rogarles. Siempre manipulan a su antojo, nena, ya no me interesa si tus senos se los das a otros. Aparta tu trasero, que no ves que estoy limpiando mi camino. Si sé que pude darlo todo, pero alguien más jamás lo hizo. Hoy mi madre se preocupa mucho más que antes, que nunca falte ella, que mejor me falte el aire. Perdón por contagiarles mi tristeza. Ahora se dan cuenta que el güero no es como la gente piensa. Estar esperando ese día como el primero, y para mi desgracia siempre estás conmigo cuando yo no quiero. De todos ustedes podría contar historias que erizarían la piel, pero en el juego todos los peones saben cómo se maneja el rey. Yo soy el camino que por falta de información tomaron. Soy la consecuencia de tener amigos tan desubicados, si es que los tengo. Y por cada una de mis dudas sé que estoy conmigo y conmigo cuento. Voy a darme el lujo de dejar los sentimientos en la hoja, puesto que aprendí a que es incorrecto en dejarlos en una persona. Me has dejado en las mejores manos, la soledad nunca se va de este lado.